hleli komalume bayo ihleli kwamalume wayo kuyoba buhlungu kuwe umuntu okade enomngani womuntu okufika akehlisa umoya nina insizwa zakithi zakwaZulu eniphathi ibhama bese nithi nina nitshela amakwelekwele ukuthi thina ngeke siwenze lutho ngoba azogadwa yini udala ithuna nje egcekeni lakini ukhanda ithuna kwelakini igceke ngoba kusukela emandulo kwakuthi makulwimpi kube nabantu abaphambana nento yamakhosi lento esiyenzayo thina sisabele ekhweleni lengonyama akekho umuntu esimbulalayo akekho umuntu esimshayayo akekho umuntu esimphutsa into zakhe akekho umuntu esifuna imali kuye ingonyama ayikazi kusho lokho yathi ingonyama isacela laba bantu ke behambe bekubo ke silungise thina sokuZulu njoba nisibona sihambela amahostela nje siyazi ukuthi abantu abaningi abahlala amahostela ngamaZulu kodwa siyazi futhi ukuthi khona amavenda khona amaXhosa khona amampondo khona amapedi khona besuthu khona wonke umhlobo womuntu okhona la asilwike nalokho akuphela ukubandlululana kodwa iqiniso lithi thina siphuma kwaZulu uma sikhuluma ngoZulu suke singabandlululi umuntu suke sikhuluma ngento esiyiqondayo sisacela ukushisa impepho lapha eSouth Africa sisacela ukushisa impepho endlini enkulu sisacela abantu ke bephume beye makubo sishisa impepho egcekeni bese siyaqeda beyobuya ke bebuye sekuqondile ningamadoda wemadoda niyezwa yini wemadoda ningamadoda bafowethu niyezwa yini musana ukudayisa ngobudoda benu ngoba noma ngaba usebenzi noma ngaba unasikhundla noma ngaba unalutho unesikhundla sikhulu ezulwini sokuba indoda sokumele iqiniso musana ukuba ngamaxoki ningamadoda izwe lihamba ngepolitiki asiyekeni ipolitiki sikhulume into yethu yakwaZulu sihlangane singamadoda obonayo ukuthi lento yenziwe ubani uyobona ukuthi wenzani yena kodwa kwamanje ake sime ngepolitiki ake sikhulume ngezwe ngoba iningi lenu lihleli lapha emahostela nje hayi ukuthi niyathanda lihleli lapha emahostela ngoba indawo yokucasha uma ungasebenzi kodwa imisebenzi khona ivimbe lamakwerekwele sukumani wamadoda sukumani wamadoda ngolesithathu sukumani ngolesithathu
uyihlo. Soja tila sote, we shangane soja telan, we shangane soja telan, we shangane soja telan, we shangane soja